Mga ipagngod, gusto kong ipaisi sa inyo na magapunan magayon festival magpun kidamlag. Maski di ako sa Amerika, di mismo, nakikita naman kung gaano kagayon. Ang makuluron dangan magmang selebrasyon na piyagibo taon-taon sa probinsya ng Albay. Aram ko, bukan siya na yan. Pero dahil kay Gog, sadto pa. Nilala ang Albay na one of the cleanest and greenest province of the Philippines all over the world. Unan man na aktibidad o kaya kalamidad, desidido kita dan diyan kita pirmi. Diyan kita maurag. Pero so tama sa nang urag, kung masobrang kita, iba na nangalsa, makaurag na yan. Ura magimati si mo pagragsan. Mapadpad kang tabako, paulion ka barang. Ang tandayag na iniot, tasigang pawati-wati. Pero didigyalin ang mga uragon. Sa probinsya Kanalbay. Magpun sa tiwi, sagked sa masagusong lugar sa Pulangi. Ura na ako masabi. Ya, di sa opening remarks pa sa San Magayon Festival, kaya dakil pa akong sasabihin. Daragang magkayo, let's party all night. Daragang